Enkuyanja y'abahagizi ab'ekibiina ekya NRM bakyera kweshuka omu kyayi ekya Booma okworeka obuhagizi ahari chairman kandi okwatsire ebendera y'ekibiina ekya NRM omu karuuru 2026 Yoweri Kaguta Museveni. Chairman w'ekibiina ekya NRM ahabwa disitulikiti ya Hoima Savannah Muhumuza yagamba oku Hoima bakiine ebizibu eby'eitaka aba NFA okubinga abantu hamwe n'abanyambundu aba Congo abarikuteganisa abajubi. Challenge ya NFA boundaries, they are not clear. Ekyo nakyo tukwetaaga NFA as an agency erugeyo kurungi erole nti emitaano yaabo yagitungura. Nyongera kusiima abamobolaiza boona, mwebale muno okuba nimwenda His Excellency. Ekindi ekyabasaho kijja kuba muno ekya industrial park. Amasite goona gakuzire His Excellency, abaana bakwenda kukora. Aha kishaayi Purezidenti Museveni yayakiirwa abeebembezi ab'ekibiina kandi aba haine ebi bagamba. Mumanyire Purezidenti kuri atwire nka Munyoro, mumanyire Purezidenti kuri akuteekereza ahazini, kandi nkubasaba bwe turaba nitwenda kweyongerayo, mureke tukome Yoweri Kaguta Museveni twena. Abaramukoma bari abantu ba Mukama, muhanike engaro. Purezidenti Museveni omu kugamba kwe yayanjura enteekateeka 7 ezirimu entunguuka ey'entuura y'abantu, okwimutsya entaasya y'omu maka, okuhangaho emirimo okurabira omu makorero hamwe n'ebindi. Safari y'okubanza obusinge ebyo abantu boona barumanya. Tafari ya kabiri, enkurakurana. Enkurakurana eine embagi ibiri. Orubaju rumwe emisingi y'entahya. Purezidenti Museveni nagira ngu nibaza kureeba ngu bakuza irwariro erya Kigorobya Health Center eya kana ribe irwariro erikuru erya disitulikiti ya Hoima, otiireho n'okwombeka amarwariro agandi. Buseruka Health Center 3 ogenda kugikuza ni Bugahya efooke Health Center 4. Nibagenda kwimukya Kisabagwa Health Center 2, Kyabigambire ebe Health Center 3. Ogenda kwimukya Health Center 2 Kijanga okuba Health Center 3. Aharare egi owa NUP obiresimbire ahabwa MP ahabwa Bugaya hamwe na n'abandi aba NUP bakwingana 53 bahinduka baza omu kibiina ekya NRM, kandi aba Bunyoro bamukwasa engabo n'icumu okugumizamu na n'orugamba. Gashakwa Gadasaba ahabwa Tayari West. There's a photo moment now.